Jangan lupa di subscribe lalu bunyikan loncengnya. Selamat menonton. Yeah. Thank you.